Nama binatangnya ini adalah babi ya. Ini babinya nih. Ini namanya anjing. Anjing kuku ini. Wow, ini dia. Kita mengenal. Ini apa nih? Belalang ya. Ini namanya bebek. Apa ini ya? Aku nggak tahu. Jangan lupa komen ya. Ini apa sih, binatang apa? Aku nggak tahu, dia tidur di bawah. Ini lagi apa ini? Komen di bawah ya. Good job. Oh, you good looking bird. Yeah, good job.